Memangnya Babe belum tahu calon si Mandra? Cakep kong orangnya. Biar cakep kayak bidadari, gua kagak peduli. Pokoknya lu ikut gua ngelamar Rodie. Apa? Rodie? Ini bagaimana urusannya sih? Kenapa Rodie? Emang lu gak setuju kalau gua kawin sama dia? Bukan nggak setuju, tapi kan Lah kok jadi babenya ngelamar? Kapan pacarannya sih? Emang kalau gua pacaran ngomong mulu monyong? Babe beneran nih. Iya. Wah, kong ngotot banget. Lah, udah tua-tua kawin lagi. Emang kalau gua tua kenapa? Pokoknya lu pade ntar ikut gua ngelamar dia. Lah, urusan saya jadi bagaimana ini? Eh, Ndra, lu kan masih muda, masih banyak waktu. Mau kawin kapan aja bisa. Kalau gua udah tua, dikit lagi lu tanam. Kalau gua nggak kawin sekarang, keburu mampus. Eh, lu yang muda, belakangan dia. Daripada gua jine.